Local Conference of Youth Timor-Leste no Laudato Si Movement Timor-Leste realiza konferénsia hodi diskute impaktu klimátika rejionál. Iha kinta semana ne'e, Local Conference of Youth Timor-Leste no Laudato Si Movement Timor-Leste iha inisiativa realiza konferénsia hodi diskute impaktu klimátika rejionál, oinsá atu hasa'e kapasidade juventude sira-nian ne'ebé realiza iha salaun Sentru Nasionál Empregu no Formasaun Profisionál Tibar. Focal Point Local Conference of Youth Timor-Leste, José da Silva hateten, konferénsia ne'e atu kria diálogu nakloke no inspira asaun konkretu hodi influénsia tomadór desizaun sira. Eventu ida ohin loron ne'e la'ós de'it aprende husi ita-nia oradór sira-nia hanoin, maibé sira mós koko atu filtra fali saida mak sira aprende ona, hamutuk ho sira-nia expert sira iha área temátika hirak ne'ebé maka durante ne'e fó ona, atu nune'e sira bele prepara sira-nia deklarasaun nasionál ba National Youth Statement, Deklarasaun Nasionál Juventude nian, atu nune'e bele fó iha nivel globál nian. Ne'ebé mak sei submete ba YOUNGO. Entaun ita espekta katak esforsu ida-ne'e la'ós de'it atu influensia ita-nia tomadór desizaun sira iha nivel nasionál, maibé mós bele ba to'o nivel globál. Tanba ita fiar katak lian foin-sa'e sira-nian hotu, espesialmente ita nasaun Timor, importante tebetebes para atu bele fó sai saida mak akontese Timor, no ita-nia mehi ba futuru atu haree ba ita-nia asaun klimátika hodi kombate mudansa klimátika ne'e oinsá loos. Tema ne'ebé ita hili ba tinan ida-ne'e mak ELCOI 2025 ne'e mak Local Voice to Global Change. Iha ne'ebé ita hakarak lori hanesan ita-nia lian ne'e, liu ita sei mudansa, ita nasaun Timor-Leste ne'ebé ke nasaun ki'ik ida ruma, ita-nia kontribuisaun ne'e ki'ikoan loos, maibé impaktu mak ita boot. Entaun, liuhusi oinsá mak ita atu raise ita-nia voice ba. Entaun, ida-ne'e mak liuhusi ita-nia deklarasaun juventude ne'ebé ke ikus mai ita sei submete ba iha nivel globál ninian. Entaun, ida-ne'e mak ita dehan Local Voice to Global Change. Tanba deklarasaun juventude ne'e mai hotu, mai husi partisipante ka partisipante ne'ebé ke sai tarjetu ba iha ELCOI ninian. Entaun, sira mak elabora sira-nia, ita-nia deklarasaun juventude nian ne'e, i depois hodi partilla ba iha, ou ka submete ba iha nivel globál nian. Sira hakerek ne'e bazeia ba iha expert sira ne'ebé ke durante ne'e mai fahe informasaun iha pre-ELCOI nian. Reprezentante Embaixada Austrália iha Timor-Leste hateten, eventu ne'e nu'udar oportunidade ba foin-sa'e sira atu partisipa iha prosesu foti desizaun no mós haforsa abilidade lideransa hodi kontribui ba harii mudansa. Governu Austrália nia apoiu ba konferénsia foin-sa'e sira Timor-Leste iha tinan ida-ne'e, ne'e parte ida husi kompromisu ne'ebé la'o hela ba dezenvolvimentu no estabilidade apoiu mai Timor-Leste. Eventu ida-ne'e hanesan inisiativa xave ida ba envolve no kapasita foin-sa'e sira iha asaun klimátika ne'ebé aliña forte ho Austrália nia objetivu klimátika. Sei mós fornese plataforma ida ba foin-sa'e sira atu troka ideias hodi prepara ba COP30. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura iha nia diskursu husu ba foin-sa'e sira atu luta hasoru mudansa klimátika iha Timor-Leste, maibé tenke la'o ho komún. Imi tenke prepara maka imi ita-nia ukun-an ne'e, imi tenke enxe imi-nia an ne'e ho matenek ne'e. Ho matenek kapasidade, konferénsia sira hanesan ne'e, kursu sira hanesan ne'e, imi envolve. Imi envolve hodi prepara imi-nia an. Tanba tempu ne'ebé to'o, ita la'ós sibuk atu aprende tan, ita hatene oinsá mak atu ezekuta responsabilidade ne'ebé ita simu. Ita hotu-hotu, ita hotu-hotu ne'e katak imi hotu-hotu atu luta hasoru konsekuénsia sira husi alterasaun klimátika. Maibé, ita tenke la'o komún, hamutuk, husi kriasaun ne'ebé Maromak fó mai ita. Mai ita hetan inspirasaun la'ós husi kotuk. Inspirasaun ne'ebé ba imi fó ne'e la'ós hetan fali husi esperiénsia sira ne'ebé ami-nian uluk iha tempu ko'alia ne'ebá. Maibé husi domin. Domin ba ita-nia rai. Konferénsia ne'e realiza durante loron tolu, ne'ebé ho totál partisipante ne'ebé partisipa iha konferénsia ne'e hamutuk 30. Enkuantu eventu ne'e hetan apoiu husi Governu Austrália no MOVE NTUNDP rejionál nian.